Malungil kap singal mer mer other bela no sumilo mes oreng setel mo misring ya TMC channel dori ay tela na mo temela mengal ay sa may gagita ay kel mengal ay sa dilu barabel water el altan sandel bokman mis kamira el altan ma silgot el top story gidra el al kap singi a isela governor rabelurang iwal el governor elender ngiram kati madol tirakra ay siya elender ngiram kati governor rabelurang iwal abla chart serengira temla tu taklira tuen nei lul tu tak legal tuen ni lul tu tak la cover span 5 years el alleged del falsifying documents el la financial disclosure el girel submit el mora ethics commission tol tirak ra ay se legal lei merak ang kal governor belur ngiwal ang kang owner sel okal security services mang provide security morsel capital complex rigidal ngarang rumo tol tirakra ay sira 2014 ang le receive $99,666.76 ra payment ra kabelment del morangi di sira bol declare ebol low ay cycle financial statement ringi ang dilulwasing le di may ngara 1,000 el mora $10,000 o sisul lomru la dilu sira year 2016 ma year 2017 ma year 2018 el ngila el receive a payment tra kabelment el gira like ay del services el provide el mora kabelment el worth over $100,000 kay del dirak edimle claim el wasin di mega ngara 1,000 el mura $10,000 blay gayam le ukray gel financial disclosure statement sir tol tirakra ay sen ka nga diregal dimla kal laharaw ay gel social security contribution sir ngi sira year 2015 el molmutra made el adra 2019 diregal sira year 2014 and dimle harawa social security contributions or morar baby rar employees ringi tiakal tirokul segi del mel mukter el al year 2015 el mel muktra mer el al year and dirka katal harawa ni dil social security contributions legal niya agirel provide el mora social security diregal sira year 2015 el mel mukter el ang malmol mal operate el diakalo pang business license tiang auriura telal noris el top dra Department of Finance el morangil wasingirel me renew ay gidel babilingil segidal ay gidel 20 lututak lel mora governor ablur ngiwal e akor travelur belaw amla ha order abang ko fawa el free saro will account ringi diregal stoba ngidel transactions el lorula top dra account dra governor ablur ngiwal elender ngiram pati se first el top story gidre el kap singay kada malmol marami ang ice fuk mura isela olbira kalulaw ma olbira kalulaw ra blara senate tamla utobdia resolution til introducer niya at kal senator Stevenson Cuarte el lorim ra president ma sel ministry gidra MPI ay sil hedringia minister Charles Obiang madira kal PPUC el mo ensure wasay sel lukoror ayray sanitation project al hamakat mokra al selay gel specifications ringi mabachet ringi matanlan tol tirakra ay setial klol koror ayray sanitation project tel mo replace ay gel mo utel babra suwer rablur orior mablur ayray tirakakal makat moklel mel malubeng wayal laka haurerel marar el alta madol tirakra ay se hindi akal rogil partra hindi akal tia rogil blur orior ablal replace ay gel sewer lines ringi dirakal katal start tra silguk part tra bluray rai dirakal lomu raw ringi tial project blel fund ringi sel $28 million sel blel loan ringi blur belara ADB tial project talingi lum sang kumbali ra Italy el alta mea segi del kumbali tamlar mi trigel adlo ngara tial kumbali yung kangi tial project tam el alta mea PPUC o sigra tara contractor mo mga mokler tialurior tol tirakra ay set tiang klol project tel dirakal girel mo mrura tra sewer plant tra abluray ran nga kasablaw
melmuk ilaang hindi nakakalbati karatara traktor ever since ral tobang say kidal kumbalira Itali ma tilo ba resolution ro olvira kalulaw mura president PIIC mapipiusil wasya labi ensure wasetial project tam katmok ra al sel timeline ringil gidal momre ra year 2022 al sukuma PPUC ma president ma minister MPIIC omdas waset tiang amal mering di kan sabel makatmok len dirkal tirakan traktor el sto bay ro kuil project regarded the mal ubeng ngaring kan gesteringil mortiay kidal koror airay sanitation project tel sigi a solution ringi ulomul mal sabel makatmok let tialurio ra al sila ikel specification sa resort madirel klungel sel budget low speringi ma sel temel gidel makatmok ra al sel time al sel tay kita project and direl gidel mo makatmok mal ubet viable loru labes direl mo makatmok like existing public toilet sel gidel mo ngile hygienic murar atlos kada malmol marami ang ice makatukok mura isila tukura school matial mlomre kal klol ministry ra education convention etamlo ice wasya students ra belawa mal excel ra literacy and numeracy tiang test longot mok isel Pacific Islands literacy and numeracy assessment el mura 15 el belura Pacific el tira member Pacific Islands Forum tiang alongot mok ra al sila Bekle de Rak, sira October 2018, tikilt maklira blur belaw, et yaldir kam lomre kal educational convention and tilo the result, telwasya blur belaw, mal ngarba ba, they're above average, 90% rarangal karingi, 90% rarangal karingi above average sira literacy, man numeracy, tiang amura kakarosel grade levels, seungil aisel mera Ministry of Education matira kal blur belaw tira kal aisel wase al selta report ng aisel wase ay gal mla momre kal rakal kandaktra tay kital test al mora ngal kal belaw itam lam sanga improvement ra ngal ka school se malungil aisel mera blur belaw ko malmol marami ang al ais makatukok mora isela Ministry of Health ma tol tira kra ais tial rak ra dengi adir ka klora blur belaw in fact tial mlomre kal builen dimle 89 na cases ra dengi el al sira June ya July en ilas cases ra dengi ra 89 222 lang mas ara malklo igal traktal dengi mal mangal na mo to kara atal smerengi makata malmol mara loltog dengi mara ata mat pokla magori rabli dum ta kabalo se ra tukura dengi kata malmol marami ang al-ice makatukok mura isila ABS al-ambassador Rabulu Rasyaval al-Mirabulu Belaw mangarangi ABS al-ambassador Rasyaval al-Mirabulu Belaw al-Mr. Akira Karasawa hanggang ABS al-ambassador extraordinary and plenipotentiary Rabulu Rasyaval al-Mirabulu Belaw hanggang 59 nargirubak mo submit credentials sa ringil mera President Rablu Belaw or sira Augusto mangkaigit yakuk mo isel matala Rablu Rasyaval mera Rablu Belaw kada malmol marami ang al-ais makatukok mura isela Klobak ma sil Klobak raw limang alobanggel ebiro otong amla sura ngarar the House of Chiefs madiri kal Governor Rablu ngarar tol tirak ra ay sel ngarar House of Chiefs samle include rangel beesel el Paulus o ngalibang al mo tartir ma ngel guktara beesel Augustino Balailes ma ebir otong amla tutakliya bees o ngalibang Paulus o ngalibang elwase ang diakal girel latu takliya House of Chiefs rablu ngarar dalwasen diakal girel kay gidel Paulus o ngalibang tong okler selking ngalelap esekial House of Chiefs rablu ngarar leng violate ra customary laws madiregal constitution ra state ra ngarar madol tirak ra ay se tirkalol tutak amalat kelwase court el declare Augustino Balailes el waseng yabes ediregal
Relia Paulus o kalibang sel dalang aklel ra House of Chiefs ra belurang rar dal nalen void direkal lol tutak luasya Governor belurang rar dal Benjamin Iskawa bol liable el gire lai ke roku iludo dal blal harao ra el compensation del mura ABS el le tengkal avel mlar sel ging le ABS el Paulus o kalibang direkal harao ay ke roku court cost ma direkal attorney's fees البلاد سبند الجيرل تيال للتوتاق كتوك ngara isela kloba ge mora isela PNCC ma dol tirak ra aisya a PNCC ngaring ya amnesty program ringi lo mura August 1st and mol mutra October 31st tial amnesty program ra PPUC mora atrablu mal suku mangaring ya bal sem ra PNCC mo takang mom sangkel PNCC billing clerk haraway kelbel semle el seltiagi del time ra August 1 el mo October 31 en temela amnesty ra PPUC mataway baro ku el interest maro ku el penalties makadi mo harawar sel niyak lungela bel semel mo yakal include arwa interest ma a penalty mang sukum ngaring abel siura PNCC emre del mo harawar al seltiagi del time la bom harawa interest ma dir el penalty kada malmol marami ang ice makatukuk mura isela drax Mikita matangaling kil Mr. Shaft Katosa hilangga kangel el mlotutak rat trax tol tirak ra isya kadakari court tam lasit ra trial el morangira December 2 el mo 4 edira kan ngarangira December 9 el mol mutra 14 kita matangaling tial kay kital Shaft Katosa nga amle lol tel akler ngil wasing mle smakala drugs el mirablur velaw el mle pa methamphetamine malubeng isra al sela electric thrill mle ship ringil mirablur velaw el mlorang klela avel Michael Atlas mamlongura HPO remittance arbuli sa wayablel toltirak ra ala NEA agent tel chovian avel bayang malgul wasi arbuli sa amilti kay kital drugs tamlong test at the airport tamilting tamlo test positive gire la ice matalilug talwi pa kay kal drugs ra alsil te kital electric drill hul morsel gire la at mo malaring mga kital under surveillance el Michael Atlas amlongu hul makatorang kay kital Shaft Katosa malom katorang ang multurok liya at Mr. Karn Evert el mlo malaring tirka nga amlong ulu ay silwasi ang Shaft Katosa nga waya lulutur ertil girel tial klol drugs mo malaring mang dol tirak ra ay siya karakarila amlo sob irel nguwa may kay kitrokul evidence o tutakliya Mr. Shaft Katosa mse kita trial ngil mo ngira December 2 mo 4 manan mo radorti ukti tara ay se dol tirak ra tukol tilog ter office ra HG ang malukol wasi sila January 2017 del melmutre lang yung lamor niya for drug cases el handla office ra attorney general kada malmol marami ang ice makadukuk mo ra ikel ice nga ra social media mang sel online petition del loldo para surang el whips junior el mormut del mo president Travelur Belao lang maya over 800 del signature as of raw mga lela July. Maigi kita ay simlo sabi kal malme lo telal klabsel kurati ul laring ya tablo landslide rang isar matili kal laring ya landslide rang rar ya dol tirak ra ay si yang laring ya akura malmleklol storm tukol tua milul timle ulla blur belaw malmleklo rainfall rueptra blur belaw seditra ay sa nosub ikal ngulme in fact 5.93 mo nga 10.2 inches el ulla reptra blur belaw ra al silsegi del tan se malklo direkal lo stop umral el mura blura ngayaw ma nemom le wonder atal gire la tuog del mura karigir mukuram la mong nilayang dari ilaltan makata madang asaw lil girel say ay kita may ang laisam no subikal malmera ilaltal Sunday ya ay samran ang klaka olgri la tel mo mistering ya channel dori 8 TMC
may igam sil maral mil samdek luk tul melo laba es komal sulak.